Matindog po ang gabos para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Maluhod po para sa Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, initaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawigan tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad min kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Diyos manhay na banggi po sa inyong mga tugang. Ngunyan po, ikatulong Domingo kan Adviento, asin Gaudete Sunday. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot kan mga minasunod of Rasho family, Engineer Emerson Espiloy III, H.G. and Ian Peña, asin Sales family. Mga espesyal na intensyon, dulot kan mga minasunod, Lian Rico Obal for good health of the family, dulot kan of Rasho family, for healing and fast recovery of Tomas Herrera, dulot kan Herrera family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Azucena, dulot ni Ruben and family, as in All Souls, dulot kan of Rasho family.
Banwaan ning Diyos, matindog po ang gabos sa sinawiton niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Mga tugang ikatulong Domingo ngunyan kan Adbiento, but sabihon, yaon na kita sa katahawan kan satuyang paghalat asin pagpreparar. Ang Domingong ini inaapod Gaudete Sunday, Domingo nin pag-ugma. Naguugma kita dahil haranina ang pagdatong kan Mesiyas. Punanta ang selebrasyon, hakuuntaan sa tong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa kabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nakakahiling kan sa imong banwaan, na maimbod na naghahalat sa kapyestahan kan pagkamundag kan kagurangnan. Tugote na mimibi kami, na magin maninigo kaming makaabot sa mga kagayagayahan kan siring kadakulang kaligtasan. Asin danay na magselebrar kan mga ini, sa nakakadagkang kaugmahan, huli sa mga maludok na panuga. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagtatao sa tuya nin mensahe, manungod sa paglaom. Si Propeta Isaías, nagpapagiromdom sa to, na an makusog, magiging maluya, an maluya, magiging makusog. Ang Diyos madatong nganing isalbar ang katawuhan,
asin magtaonin kaugmahan. Ang mga tawong may pagtubod sa Diyos, maglalakaw sa banal na agihan, na magdadara sa sainda sa katuninungan asin kaugmahan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Mag-uugma ang disyerto, asin mamumurak ang kalangtadan. Maawit sa kamakurahaw sa kaugmahan ang disyerto. Magiging magayon iyan siring sa mga bukid nin Lebanon, asin magiging matubang siring sa kaumahan nin Carmelo sa Kasharon. Mahihiling kan gabos san kamurawayan nin kagurangnan, mahihiling ninda ang sa iyang kadakulaan asin kapangyarihan. Pakusugaan mga kamot na napapagal, asin ang mga tuhod na nagtatakig sa kaluyahan. Tarami ang gabos na maluya ang buot, magmakusog kamo asin dai matakot. Madatong ang Diyos sa pagligtas sa Indo, sa pagpadusa sa mga kaiwal nindo. Dangan, makakahiling ang buta, asin makakadangog ang bungog. Ang pilay malukso dangan masayaw, asin ang mga pola makurahaw sa kaugmahan. Magayagaya sindang makakaabot sa Jerusalem, na nag-aawit asin nagkukurahaw sa kaugmahan. Sagkod pa man magiging maugma sinda, sagkod pa man magiging talingkas sinda sa kamundoan asin sa kasakitan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Sa Diyos nakaglalang kan langit asin daga, kan dagat asin kan gabos na yaon sa mga ini. Danay niyang inuutob ang sa iyang mga panuga. Minapahiling siya ni hustisya sa inaapi. Minataonin kakanon sa nagugutom. Pinapatalingkas ning kagurangnan ang mga bilanggo. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Asin tinatauan nin pakahiling ang mga buta. Binabangon niya ang mga napadungkal. Namumutan niya ang mga matanos. Ang mga dayuhan sinusurog nin kagurangnan. Ang mga ilo asin balo sa iyang tinatabangan. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Alagad rinaraot niya ang mga plano kan mga tampalasan. An kagurangnan, hade sagkod paman. An sa imong Diyos, o Sion, maghahade sa panahon na daing kasagkoran. Umawon an kagurangnan. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Sa ikaduwang babasahon, inaapod kita ni Santiago na padagos na maghalat ni may paglaom sa pagdatong kan kagurangnan. Siring sa paraoma na naghahalat na magbunga an sa indang mga tinanom, maghalat man kita nin may pusog na pagtubod asin paglaom. Pinapagiromdom niya kita na magkaigwa kita nin padagos na katuninungan sa lambang saro, siring kan ginibo kan mga propeta. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Kaya mga tugang, magin matinios kamo, sagod sa magabot ang kagurangnan. Hilingan nindo ang paratanom na matinios na naghahalat kan mahalagang bunga kan daga. Matinios na naghahalat kan enot asin huring uran. Kaya kamo man dapat na maging matinios. Pakusugaan sa indong buot, hulita madali na an aldaw kan pag-abot nin kagurangnan. Mga tugang, daika mo maghinanakit sa kapwa, tanganing daika mo hukuman. An hukom madali nang mag-abot. Mga tugang girumduman nindo an mga propeta na nagtaram sa ngaran nin kagurangnan. Arugan nindo an sa indang pagkamatinios, asin pakatagal sa tahaw nin kasakitan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa bilangguan, nabaritaan ni Juan Bautista ang mga ginigibo ni Kristo. Kaya nagsugo si Juan nin nagkapirang mga disipulo niya, tanganing dumanan si Jesus, asin haputon siya. Ika na ang pigsasabing maabot, umahalat pa kami nin iba. Nagsimbag si Jesus. Sabihan nindo si Juan, kan nadadangog asin nahihiling nindo. An mga buta nakakahiling, an mga pilay nakakalakaw, an mga dauton nalilinigan, an mga bungog nakakadangog, an mga gadan nabubuhay liwat, asin an marhay na bareta ipinaguhulit sa mga dukha. Paladan an si Isay man na dai nagduduwa-duwa dapit sako. Pakahali kan mga disipulo ni Juan, nagtaram si Jesus sa mga tawo manungod ki Juan. Sabi niya, anong pinaguhuna nindong mahihiling kan dumuman kamo sa kalangtadan? Sarong bariw na pinagpapalid-palid kan duros? Anong buot nindong mahiling duman? Sarong tawong nakagubing nin mamahalon? Ang mga tawong nakagubing nin mamahalon, nagiirok sa mga palasyo. Ano talaga ang pinaglaom nindong mahiling? Sarong propeta? Iyo, sinasabihan ko kamo, na ang nahiling nindo, urog pa kisa propeta. Huli ta si Juan ang pinagsasabi kan kasuratan. Uya, papainuton ko sa imo ang sugo ko, nganing andamon ang dalan na aagihan mo. Sa katotohan, sinasabihan ko kamo, mayo pang nabuhay na mas dakula kay Juan Bautista. Alagad, ang pinakasadit sa kahadean nin langit, mas dakula pa kisa kay Juan Bautista. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sa simbahan, may manlain-lain na kulay depende sa season. We have different seasons in the church. We have ordinary time, Easter, Christmas, Lent. Ang Advent season, ang kulay niya, purple. Ang rason, dahil may character ang Advent season na penitential. But sabihon, inaapudan kita kaini na magpenitensya, magbakli sa kasalan, magbagong buhay. Kaya nga ni, ang mga kandila kan Adbyento, ang mga dekorasyon sa simbahan, ang kulay kan bado kan padi, during Advent, it's color purple. Except for one Sunday. This Sunday has the color rose. The liturgical word is rose, not pink. Rose because there is something special in today's celebration. As I mentioned at the beginning of the liturgy, we call this Sunday Gaudete Sunday. Gaudete dahil iyo iyan ang first word sa librong ini. When you open this on the third Sunday of Advent, you will notice that the first word on top is Gaudete. In Latin, the translation is mag-ugma ka. You rejoice. Gaude, rejoice, te, ika. Mag-ugma ka. Sunday of joy. Nata, tapos na ba ang Adbyento? Christmas na ba? Daipa. Pero nasisiirip ta na ang Kapaskuhan, nasisiirip ta na ang pagdatong kan kagurangnan. Kaya iyo po ini ang kulay kan aldaw na ini. Kulay rosa dahil haranina ang pagdatong kan kagurangnan. The joy not of arrival but the joy of nearness. Dahil pa kita nakaabot pero haranina. Kaya kulay rosa.
Kay puhan tapong linawon kung anong pinag-uulayan tadigdi na joy o kaugmahan. Paano sa Bicol, pag sinasabi ta ang joy, ang translation tapirmi, ano pong word? Maugma, kaugmahan. Pero sa Tagalog, mas malinaw ang distinction dahil it's not all maugma. Pag sinabi tang maugma, pwedeng joy, pwedeng happy. Ang happiness po, sa Tagalog, sinasabi ta, masaya. Ang masaya ay something external. It is outside of you. Nakasmile, nag-uulok. Happiness is something dependent on external factors. Halimbawa, nangyari ang sarong bagay na ine-expect mo, happy ka. Halimbawa, nangyari sa pinaplano mo, happy ka. Pero pag nawara inigabos, day nangyari sa plano mo, day nangyari sa muya mo, you're not happy anymore. Di ka na nakangirit, di ka na nag-uulok. But joy is a different concept. It's a totally different thing. Joy in the Christian sense is something internal, hararom, mas nagdadanay. Nadawa, nagbabaguan mga yaon sa luwas, danay kang maugma. Kaya ang mga tawong joyful, minsan naghihibi, nagluluha. Minsan ang mga nangyayari sa buhay niya, dain niya masyadong muya. Sa irarom kaiyan gabos, igwang joy. Kaya nakahiling na po siguro kamo nin tawong nagluluha. Tapos sinapot mo, are you happy? Nahiling mo nang naghihibi? I'm not happy. But if you ask, but are you joyful? Masabi siya, yes, I am. I'm joyful. Aram ini kan tawong nagtitios dahil sa pagkamuot, halimbawa. Ang tawong namumuot, dawa pa pagtiuson mo iyan, titiuson niya iyan dahil namumuot. Kaya dawa nakukulugan yan, dangan haputon mo, are you joyful? Masimbag siya, yes, I am. I am joyful. As in, ang sarupong dimension kan Christian joy, iyo ang kakayahan niya na taknawon ang kaugmahan na maabot, dawa yaon pa sa nasya digdi. Nasisirip na ang kaugmahan na madatong. Let's take concrete examples. Halimbawa, igwang sarong mag-agom, magurang, may pinapaklase sindang aki. Asin dahil halawigon ang pagklase, magastuson po pagaan pagpaeskwela. Kaya naglalaom sinda na, sana magtultol ang aki ninda, sana makatapos na dahil dakulang kagianan sa pamilya, ang finances, kung makatapos na siya. Ngunyan, ang aki ninda, last semester na ngunyan. Day pa siya graduate, uto pa sa graduation, pero last semester niya na. Meron ba ditong last sem na? Maugmahon pag last semester na. Ano po? Dikit na sana mag-graduate ka na. Pero wala pa kita duman sa graduation. Yaon pa sa nakita digdi sa last semester. And we find joy in that. Joy dahil nasisirip na ang padumanan. Another example, halimbawa igwang sarong tawong may makuring paghilang, a severe illness. Dangan, over the many years, igwang series of long treatments, halimbawa chemotherapy, sabihon ta. Igwang paulit-ulit na check-up, grabe ng pagtios niya sa paghilang. And then one day, during the check-up, sabi kan doktor, madali ka ng marahay. Dikit na lang. Yaon pa ang hilang mo, pero nahihiling ko nang ma-recover ka soon. There is joy. Hindi ka pa magaling ng lubusan, pero nakikita't nasisilip mo na ang progress. Or one last example, igwang sarong pamilya na dai nagkakasinarabutan, a broken family, let's say, asin haloy na sindang dai nagtitirinuhan. And then one day, sa group chat kan family, may sarong family member na nag-chat. Sabi niya, ma-Christmas reunion daw kita. Maghirilingan laman kita. Hindi pa sila bati-bati, hindi pa maayos ang family, pero dahil may nag-reach out na, there is joy. Sumisilip na ang kaligayahan, ang galak.
Joy in Tagalog is galak. And this is a deeper kind of happiness. Why are we making this distinction? Because in today's gospel, this is what we see. Narurumduman ta si John the Baptist kan nakaaging Domingo, pig-istorya sa tuya, nayaon sa kalantadan. In the desert, he was shouting out and inviting people, magbarakli na, magbarago na sa kasalan, yaon sa duman sa kalantadan. But now, this Sunday, we hear this episode where John is no longer preaching out in the open. Pinadakop na siya kan mga otoridad, nabibilanggo na siya. Kaya dain na po nakakapag-sermon, dain na nakakapagbunyag. John has been preparing people for the coming Messiah. And ang konsepto po ninda kan Mesiyas is somebody like a political leader, perhaps a king or a prince or a soldier. Basta, saro siyang makikilaban, dadarahon niya sa katalingkasan ang banwaan nin Israel, dadaugon niya ang mga mananakop. This is their idea of a Messiah. This is the expectation of the people of Israel. Ngunyan, haluyon na sindang naghahalat. Sa laog kan kulungan, nadangog ni Juan Bautista ang mga uro-istorya manungod sa pinsan niyang si Jesus. Sabi niya, iyo na ba ini ang Mesiyas? Kaya pinaapod niya sa iyang mga surugoon, sabi niya, mari ka mo, dumani daw nindo ang pinsan kong si Jesus and ask him directly, are you the one? Are you the Messiah that we have been waiting for? Tapagal na kaming magtios. Pagal na kaming maghalat. Kung ika ang Mesiyas, pwede bang sabihon mo sa muya, tanganing dai na kami magparahalat. If you are the Messiah, please, tell us. And so, off the servants, the disciples of John, and they went to Jesus. Ano pong simbag ni Jesus? Dahil niya sinabing, iyo, ako ang Mesiyas. Dahil niya sinabing, bako ako ang Mesiyas. Instead, Jesus quotes old scripture. He quotes the prophet Isaiah. Isaiah the prophet is the prophet that we read during the Advent season. Hasin sabi niya in his book, maaaraman mo pagyaon na ang Mesiyas, ta may mga senyales. Ang mga buta, makakahiling. Ang mga daing nakakataram, makakataram. Ang mga bungog, makakadangog. Ang daing nakakalakaw, makakalakaw. These are the signs of the coming of the Messiah. And this is how Jesus responds to the disciples of John. Sabi ni Jesus, bumalik ka mo kay John, sabihan nindo si Juan, Juan, ang mga buta nakakahiling na, ang mga bungog nakakadangog na, ang mga pilay nakakalakaw na. Tell John the signs that you see. Kay puhantang linawon na ining pinagsasabi ni Propeta Isaías is not really to erase disability. Paano di sa tuya sa St. Jude, igwa kitang special ministry for persons with disabilities. Sinasabi ba kan banal na kasuratan na paparaon ang disability? Linawon ta po iyan na marhay. Bako pong problema ang disability na kaipuhan i-erase. Disability is not wrong. Yaon ang disability dahil iyo ini ang physical condition kan mga tao. Totoo kaipuhan sindang tabangan socially, financially, pero ang mga may disability, may kakayahan po sindang dakol, kaya nindang mag-minister sa satuya. Therefore, that's not what Scripture is telling us. Rather, when the Lord says na ang mga buta makakahiling, ang mga bungog makakadangog, we have to understand that in Scripture, disability and poverty are seen as exclusion. Pag may kapansanan ka, bawal ka pong makihalubilo sa mga tao. Kung may hilang ka, ang paghiling sa imo, di malas. Pag pobre ka mo, duman ka mo sa gilid kan siyudad, bawal ka mo digdi. Bawalan may hilang, may kaninan, bawalan mga biyadi, bawalan mga tios digdi.
But when the Messiah comes, the Messiah will come with inclusion. Pwede nang makitukaw ang mga may hilang. Pwede nang magsabay ang mga may kapansanan. Welcome na ang mga dukha. Kaya nga ni ang simbahan inaapod tang sinodal. Ang simbahan day namimili nin miyembros. Ang simbahan bukas para sa gabos dahil duminatong na ang Mesiyas. Dear friends, this is our source of joy. Yaon na ang Mesiyas na nagbubukas kan kaligtasan para sa gabos. Wala pa kita duman sa completion kan istorya, day pa man nangyayari ang climax kan pagligtas. Remember, the climax happens in the Lenten season. Si Jesus, matios, ipapako sa krus, magagadan, mabubuhay, liwat, wala pa kita duman. Yaon pa sa nakitadigdi, sa pagbulong, sa pagmilagro, sa pagdatong kan kagurangnan. And yet, dawa wara pa kita duman, naguugma na kita digdi. This is Advent joy. And so may I invite you, aram ko gabus po kita digdi, may mga hinahalat. What are you waiting for in life? What is it that you've been praying for from the Lord? What is it that you're waiting for? May I ask you, sabi sa second reading, magmatinios. Parte kan tawong joyful and patient endurance. Parte kan tawong joyful ang nauugma na digdita, nahihiling niyang naghihiro na ang kagurangnan. We're not yet there, but we can see that God is already working. Kaya assignment, ngunya nabanggi bago ka magkaturog, I want you to list down in your mind the little things that God is already doing for that one thing that you're waiting for. Hindi pa binibigay ni Lord, pero isa-isahin ang mga bagay na binibigay na ni Lord that is leading you toward that. And thank God. Lord, thank you. Because even at this point, you have not yet given what I'm asking for. I can see you moving. I can feel you that you're here. It may not be what I'm expecting, but I can feel you're already here. You're moving. You're moving in my life. You're leading me toward that gift I'm asking for. Biyayaan lugod kita kan mahal na Diyos, kan siring kahararom na kaugmahan, this joy, may this be one of the most beautiful gifts that we receive this Christmas and this year 2025. Mabalyo na kita sa bagong taon. Lugod babayaan ta ang taon na ini na pano nin kaugmahan, pano nin paglaom. Dahil maski mayo pa kita duman, namamatian ta na, yaon na siya digdi. Naghihiro na siya digdi. Matindog po kita. Simbagon ta ining tataramon sa paagi kan pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan asin sa Kristo, bugtong na aki kan Diyos, sinamon dagikan sama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagot sa hagadanan, asin inunubong. Asin ang katlong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan.
asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasaalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ni mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagsasarig sa pagdatong kan kagurangnan, tiripunon taan sa tong mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinunyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, magdanay na pusog sa pagtubod, asin maging ilaw nin kagayagayahan, asin paglaom sa kinaban, na pano nin kariribukan, asin iriwal. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga tao sa mga mayaman na nasyon, nin kinaban, magkusog an buot, asin an pagkamatinao, na maghiras kan sa indang yaman sa mga nagsasakit, huli kan gutom, asin kadukhaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga magurang, mag-arog ki Juan Bautista, sa pagpamidbid ki Kristo, asid pag-andam kan sa iyang dalan. Sa buhay kan sa indang kaakian, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, asin mga biyadi, mag-ako nin kusog asin ranga sa mga nag-aataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga katuod niya tong gadan, mabuhay sagud pa man sa presensya kan kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, girumdumuntaan sa tong mga personal na pangangaipo, lalo na ang mga bagay na sa tuyang hinahalat. O Diyos na samuyang Ama, sa pagkamuot mo, pakihimateaan sa mong mga pamibi. Asin gibuha kaming makabaing ki San Juan Bautista, na daing takot asin mapakumbabang saksi sa bilog na kinaban kan mga katukduan kan sa imong aki, si Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, hakuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, danay na idulot lugod an ostya kan sa imong debosyon, kan sa mong debosyon sa imo, na nag-uutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring naghahaman kan sa imong kaligtasan para sa mo.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Haninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa inot niyang pagdatong sa kapakumbabaan kan ina kong laman, inotob niya ang katungdan kan daan na patakaran, asin binuksan niya para sa mo ang dalan nin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwan niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling niyang gayo an nahaman niyang gibo. Makamtan mi an panuga, nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya sa kaibahan kan mga santo sa sin angheles, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kamahalan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot,
Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, hasinan gabus na klero. Girumduma ang surugoon mo na si Jose, na hinapod mo sa imo hali sa kinaba na ini. Itugot mo na siyang makabaing sa kagadanan kan sa imong aki, makisumaro sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Guadalupe. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan na patron San Judas Tadeo, gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pamibiuntaan pamibi na itinukdo kan sa tuyang Mesiyas. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magindanay na talingkas sa kasalan, hasin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, hasin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Jesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga kapwa disipulo kan parehong Mesiyas, magpatinaraohan po kitanin katuninongan. Uya si Jesucristo, ang satuyang hinahalat, ang satuyang kaugmahan. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod tabi ang gabos para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na spiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katoninungan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagud paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan hinahagad mi, na an sa imong pagkaherak, tanganing ining mga Diyos nun natabang na sa mong inako ngunyan, makaandam sa mong mga nalinigan sa mga maraot na gawi para sa fiestang maabot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ito, kaungo na po. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon nga to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 23,252 pesos and 50 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 2,306 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,727 pesos and 80 centavos para po ini sa Pro Seminaryo as in Vocation Apostolate. Mapuuna po ang Misa di Aguinaldo sa Lunes, Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23, sa oras na 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa di Gallo, mapuon po sa Disyembre 16, sagkod 24, sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Dain na pong misa sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Sa mawot po maging Aguinaldo Mass sponsors, igwang fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Kung saan i-offer po ini sa offertory, ang parol na may kantidad na 1,000 pesos as in 500 pesos. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa satuyang opisina. Sa Disyembre 24, aldaw nin Miyerkules, ang misa para sa solemnidad kan pagkamundag ni Jesus o Misa Vigilia, gigibuhon po sa oras na alas 8 sa pagkabanggi. Asin sa Disyembre 25, aldaw nin Pasko, ang mga schedule kan misa, iyo po ang mga minasunod, 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., asin 6 p.m. Maawat ni man po pasalamatan ang mga nag-donate kay nakaaging simana, mga minasunod na anonymous, 5,000 pesos, duwang tig 1,000 pesos, 600 pesos, 550 pesos, limang tig 500 pesos, Janet Oshana, 500 pesos, GCash, 10,400 pesos, Regi Anan, 2,000 pesos, Jerius King Segara, 1,000 pesos. Asin Marilet Bernice and Elda Baisa, 500 pesos. Diyos mabalos po. Sa induman po, lambang saro sa tuya, salamat sa presensya po nindo, asin sa danay na suporta sa parokya. Thank you to our liturgical ministers who assisted at the altar. Salamat sa satuyang choir and Psalms choir, mga naka-pink. Asinan sa tuyang live stream team. Gabos na nagsabay sa satuya sa live stream, our online community. Salamat po sa indo gabos.
Mapuon po ang satuyang Aguinaldo Masses na pangbanggi ngunya na Lunes, an para sa maagahon sa Martes. Nakapost na po ang schedule sa satuyang Facebook page. Kindly look up St. Jude Thaddeus Parish, Legazpi City, and we have there the complete schedule of the next days of celebrations. Tindog po kita. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamomoto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, maugmang maghalat sa kagurangnan. Salamat sa Diyos.